Diolch am mynd y dal yn Facebook ni'n hwyrach heno felly. Nawr te, mae'r ffair ei arwnd y gornel a fe fydd hi'n ffair prysurach na'r arfer yn gwesteion ni. Mae un o bare priod enwoca Cymru ar fi'n lansio CD newydd sbon. Dau fel ni, Aled ac Eleri Edwards, croeso ato ni. Dyma'r CD fan hyn. Felly pryd mae'r lansiad yn union? Wel, fyddwn ni yn y ffair ei lansio bore dy Llun. So rhaid codi'n fuan bore dy Llun. Wel, ni, os oes unrhyw un eisiau anrhoi bach i'r hosan adolyg unrhywun, fi'n siŵr byddwch chi'n brysur yn yr wyddon, byddwch chi? O, chewn nhw arwydd am yr un pris yna. pa math o ganeion sy'n ar hon? Wel, mae'n amrywiaeth go dda i ddweud y gwir. Da ni di mynd o rhai o'r hen ffefrynnau a wedi cael ambell i drefniant newydd. Emynau wedi cael trefniannau newydd, a lawon gwerin, mae'n ambell i berl clasurol yna. So, ychydig bach o bopeth, rhywbeth da ni'n fwynhau ganu, a dewisiadau wedi bod yn bwysig i ni. Ie, eitha apelgar fydden ni'n dweud nhw, mae'n mynd o'r clasurol dwfn, dy fe, mlaen i'r pop yr 80au. Wel, pan weles i bod Yazoo. Ie, do, ddi hyn oedd yno sawl un i fyny, do. Wel, anyw, mae'n ambell un o ffefrynnau felly hefyd wedi cael ei cyfieithu i'r Gymraeg ag ati, ond ysaf. Oes. Ni'n mynd i glywed clip bach nawr o, wel, un o'n ffefrynnau ni yn sicr yma yng Nghymru, sef ar lan y môr. Sôn amdano chi fel un o bare priod prysura Cymru. Chi nawr yn swyddogol fi'n meddwl i'n un o bare priod mwy ar hamantus Cymru. Yn bendant ar ôl gweld hynna. Ond y ddain o chi mor llyddiannus. Y ddain o chi wedi ennill yr Iban Glas, wrth gwrs yr unig bar priod i wneud hynny. Ond mewn cyngherddau yn canu'n unigol fwy na dim, ie? Ie, lan hyd yn ddiweddar iawn yn un awdwyr dyn ni wedi bod yn dyfed, bod o trwyddo'r system ysteddfodol, mynd i ganu mewn cyngherddau clasurol, moratorios trwyddo i cyngherddau fwy cyffredinol, ond nawr yn dod fwy o fwy at yn gilydd a cynnal y cyngherddau felly dan gilydd. A goffod meddwl am ddeiawdau, ynddo fe? Wel, ar ôl hon, fydd pawb i siarddoen o chi. Wel, be da ni'n deud wrth bobl fe, un galwad ffôn am ddau nawtus. Mae hwnna'n ddeol go dda. Ynddi, yn bendant. Ac un noson arbennig gyda ti, cyn bo hir hefyd, noson ola cwr y traeth. Ie, fi es i'n ffodus iawn yn syth ar ôl ennill yn Rhiban Glas yn 97 i drefeili gyda cwr y traeth allan i'r America. A gael amser gwych yn eu cwmni nhw yn mynd o amgylch y dinasoedd mawr fyny a gael rhai profiadau buddgofiadwy yng nghwmni pobl fel Geo Roberts a'i fath. A maen nhw wedi gwahodd fi nôl ar gyfer y cyngerddola yma sy'n gret o brofiad i eto, ond ychydig o dristwch hefyd bod y cwr yn dod i ben. Wel, mae'n bob amser yn dristwch, pan mae unrhyw cwr yn dod i ben. Gawn ni sgwrs eto cyn diwedd rhaglen. Wyt gofa pawb o ble fyddwch chi yn y ffair eia yn arwyddo ar CD newydd yn am y tro. Diolch yn fawr i ddoen o chi. Wel, Aled ac Eleri, diolch o galon i chi am gadw cwmni i fi heno. Ni'n teimlo bod ni'n lansio'r CD ma'n swyddogol ar heno. Ond mae bwrdd y Llun mae'n cael ei lansio go iawn pan fyddwch chi yn y ffair ei iawn, te fe? Ie, yeah, er bod ni wedi cyrraedd y siopau erbyn hyn, dylai fod yn bob siop Gymraeg trwy Cymru erbyn dechrau'r wythnos. Ynddo. A Sian Coffi fyna yn sôn bod hi ar y CD hefyd ar un tan. Pan gan yw honno? Chydig bach o surprise i bawb. Mae gennym ni driawd allan o'r opera Cosi Fan Tute. A dyn Sian yn ffrind anwyl iawn i ni a wedi helpu ni allan. So ni'n hynod o falch. Hyfryd. Mae'n CD hefyd fydd yn apeliot nifer fawr o bobl. Achos o'n i'n mynd i weid mae'n ddwyieithog, ond mae'n bimp ieithog, yn diwy. Odi. Dros i hanner nhw'n Gymraeg, ond mae'na rhyw dair mewn ieithoedd tramor a rhyw peder yn Saesneg yna. Felly mae'na apel yna. Wel, cymysgedd wych. A dwy gan arbennig iawn gan y Prifardd Ddylunir Phillips. Ie, barddoniaeth wedi sgwennu gyda hi a'r cerddoriaeth gan Michael J. Lewis o Los Angeles, ond sy'n Gymro o dras.
Wel, gwych iawn. Dwch mewn i gannu un o'n nhw'n fian ato ni. Ie, mi'n awr. Fe drefno ni. Bydd hi'n hyfryd cael eich gwahodd chi'n ôl a phob hwyl gyda'r CD. Mae yn y siopau erbyn hyn, y siopau Cymraeg i gyd. Wel, dyna ni, dyna'r cyfan am Heno, ond